vwala, mo swet zot tou labienveni atraver lezond de moradio.com, a mo la, a zot la, a nou tou la. Il est bien sûr avan vandredi swar, zot konn tre bien, a Mizik San Frontier. E mo swete ki nou fer le tour du monde e bien sir, nou pou al zwe osi du kote de losean Indien. E san oubliye les demandes de ce soir. Donk, nou ena anviron cinq personnes ki finn demann kelke sanson ce soir, ke lamizik morisienn. E vwala, mo swet zot tou labienveni la kot zot ete dan lemond, dan le nord, dan le sid, dan lest ou dan lwest du mond. Mo dir zot bienveni e bonn ekout de Mizik San Frontier. E la, nou fer enn koukou e bienveni a Josie Latchman, a Yoni e Dinatan, a Dina Rahim, a Suleiman, a Sullivan Abdul e Jocelyne Cotte. Bienveni a zot. Et n'oubliez pas d'inviter vos amis, de partager la page, mes chers amis, sur le www.moradio.com. Musique sans frontières avec moi derrière le micro e zot devan zot ordinater, lor zot portab, ouswa zot pe kapav ekoute atraver le YouTube, ouswa zot kapav ekoute osi atraver le Facebook e osi zot kapav ekoute atraver laradio sur le www.mauradio.com. Mauradio, s'il te plaît, mauradio.com. E vwala, bienveni a zot e bonn ekout. E nou fer enn koukou, nou dir bonswar e bienveni a Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine. E vwala, nou pa pou fer letan, nou pou al toutswit demar set emision. Me avan mo demare, mo bizin fer enn koukou e bienveni a Jacques Flûte. Salut à toi, Jacques, ça fait plaisir de te voir. On y va. Vwala, nou fer enn sali, bienveni a Kovilen Norshingen e osi enn koukou e bienveni a Ricardo Lambin. Sali a zot. Alors, bienvenue sur amoradio.com, Musique sans frontières. Un salut et bienvenue à ASB Singer. Salut mon ami. Un salut et bienvenue à Gérard Sarah. Salut à toi Gérard, bienvenue sur Musique sans frontières à travers le www.amoradio.com. Et voilà kouma mo la avek zot tou le vandredi swar a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Zot kapav, bien sûr, catch me, kouma nou dir, lor Facebook, zot kapav catch me osi atraver, kouma sa apel, atraver le YouTube et bien sûr aussi à la radio. Zot konn tre bien, la radio sur le www.mauradio.com. Mau Radio, s'il te plaît, en un seul mot, MAURADIO. Et voilà, nou ale tout de suite avec la prochaine chanson sur Musique sans frontières. Oh baby, it's been a long time. I've been waiting for you. Ah, nou fer enn sali, bienveni a Manoda Anavek. How much I love. E osi enn sali a Louis Joyce Virasamy. Sali a zot. Parfwa mwen vwayaze, ale bien lwin pou m sa bliye ou. Lot fi mwen rankontre, touzour tre bel, me pa pase ou. Santiman m nan lari, m santi kè m toutouni. Malgre ou konstate m ap soufri, ou pa zame sispann souri. Kouri pou mwen, oh. Cherche, reve, soulaze mwen. Priye, chante, Et voilà, enfin, salut et bienvenue and welcome to Rose Norton and of course, Prakash Niroo. Welcome to you, bienvenue à zot. Sur moradio.com, Musique sans frontières, ki la avek zot le vendredi soir. Et si un coucou et bienvenue à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Pou mwen ka explike. Soulaze mwa. Oh, baby. Oh, baby. Mwen priye tout lanwit. Chante. Mwen chante toulezour. Fer kew ban mwen. Soulaze mwa. Fer kew ban mwen. Soulaze mwa. Pale avem, pale avem. Me nou, me nou, me nou, me nou. Alo, Ricardo! Granmoun pa zwe. Le ministre du compas. Ça, c'est vous. Mais quand même! Me nou, me nou, me nou, me nou. E la, sante, sante. Pou mwen ka eksite. Oh, baby. Oh, baby. Mwen vini cherche pou soulaze. Mayen pou karese. Ouver kor ban mwen pou eksite. Oh, baby. Oh, baby. Soulaze mwa. Tu es la seule que j'aime. Fer kor ban mwen. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Oh, yo. Eksite mwa. Eksite mwa. Fer kor ban mwen. It's been a long time. I've been waiting for you. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Fer kor ban mwen. Yo. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Soulaze mwa. It's been a long time, baby. I've been waiting for you. Fer kor ban mwen. Tu es la seule que j'aime. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Fer kor ban mwen. Oi, oi. Oi, oi. Oi, oi. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Soulaze mwa. Fer kor ban mwen. Tu es au top. Au top. Et voilà, encore une fois, mo swet zot tou la bienvenue à travers moradio.com. Et là, nou tourn nou ledo, nou al tout directement vers l'île Maurice avec la voix de Monsieur Dalon, dit Dalon, hein, c'est Mario Potiron, avec Viré, on y va tout de suite. C'est une nouvelle chanson ki pa ankor distribie, mo pa ankor kone ki finn ariv la chanson, me li la, li prezan, les nou zwe li pou zot, on y va. Sa nou tou kone ki lamour. tou fini, vire. E bien sir, zot pe ekout la nouvel chanson de Dalon, Vire, ki nou finn gagne exklizivman atraver amoradio.com. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Ann fer enn koukou e bienveni a Ashou Acha e Christopher David. Salut à zot. A Gro Lizie, wi, lao nou ale. Seki napa konn mwa dalon, mwa Fredy Atamasa. Mo kas dan lafoul MT, mo rant anba anba. Par lamanier ki mo kostime, sosete kravate. Sinpleman kikenn mazine si mwa nom refize. E mwa mo manier kan mo pe rantre, sinp kan mo invite. Mo rant dan zot pou amize, pa stil pou abize. Kan seremoni pou koumanse, mo met tou an pratik. Prekosyon, mo swazir pli bel plas atab, a lakote laport. Sa may maye mo antre, may maye mo antre. me trouv laport deryer disparet toulede. Ena parfwa kot mo ale, mo rod sipriye. Parfwa osi si bizin pou tir, kot lager pou momem. Mo tir mo de soulie kravat, tir deryer mo ledo. Donn mwa sime pou mo traverse, mo kit difikilte. Si pans pou ratrape plito, trap fantasmagori. Travay balie, mo rantre, ay balie, mo amize, ay balie, mo mem vide, ay balie, mo pare. Travay balie, apele, ay balie, nou danse, ay balie, mo krose, ay balie, mo trape. Travay balie, mo rantre, ay balie, mo amize, ay balie, mo mem vide, ay balie, mo pare. Travay balie, mo apele, ay balie, nou danse, ay balie, mo krose, ay balie, mo trape. Mo riye, riye, zis la deryer dan lafet. Odebi sete swet, me finalman sa kas tet nayer. Ki bon sa program la? Mo riye, dan denie. You're listening to moradio.com. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de moradio.com, zot finn bien branse atraver lezond. C'est Musique sans frontières, vendredi soir. Mo la avek zot tou le vandredi swar apartir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E kouma mo dir zot depi lasemenn dernier, depi mardi dernie, samdi dernie, ke se samdi, mo napa pou la samdi swar. Me mo panse ki mo kapav prolonz lemision se swar enn tipe. Alor donk, e vwala. E mo espere ki zot pou res la avek mwa se swar atraver lezond de moradio.com, lemision zot konn tre bien, Musique sans frontières. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Vina Nirourou. Salut à toi, Vina. Bienvenue à travers moradio.com. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Make amends. Et oui, bien sûr, vous êtes à l'écoute de Musique sans frontières, sur le www.moradio.com. Si zot fek branse atraver lezond, zot finn bien branse, e se Musique sans frontières. E vwala, si zot pe swiv lemision atraver le Facebook, le YouTube e laradio, la, akoz zot ete dan lemond, la, mo dir zot bonn ekout e mo swete ki zot pas enn tre bon moman avek Musique sans frontières ce soir à travers les ondes de www.moradio.com. Je suis là, vous êtes là, nou tou la. Ah ouais. E wi, bien sir, mo la, zot la, nou tou la, e lamizik isi, li la, e Olivier Brique osi, li la avek Au hasard. Mi souvien ankor kan listwar la ave koumanse. Se pou sa nou la rankontre. Malad ou amoure, mem si tousala li transparan, kouma sa la arive, wi, kouma nou la fe, mi demann amwa toulezour. Lamour sa li serye, ma la konpran sa rienk dan ou zie. Ma mite pa la pou plane, petet ou krwar ke ma la ni drage, petet ma la ti mi pe aprouve. Malad ou amoure, mem si tousala li transparan, kouma sa la arive, wi, kouma nou la fe, mi demann amwa toulezour. Lamour sa li serye, ma la konpran sa rienk dan ou zie. Ma mite pa la pou plane, petet ou krwar ke ma la ni drage, petet ma la ti mi pe aprouve. Malad ou amoure. Lamour sa li serye. Petet ma la ti mi pe aprouve. E vwala, biensir, zot pe ekout le www.moradio.com, lemision zot konn tre bien, Mizik San Frontier, ki la avek zot tou le vandredi, a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. E mintnan, nou pou fer Yam, rankont avek Jamaica pou la chanson Sweet Lady. Laisse ton corps te guider. Rentre dans la pièce, je sais que t'es pas fatiguée. Je veux prendre soin de toi, t'as pas idée. Ce soir, je suis chaud parce que tout de toi, j'ai validé. Come on, baby, douce me. Je veux que tu sois ma Cardi B. Je veux t'avoir du lundi au lundi. Près de toi, ma soirée sera totalement conquise. So, come on, pretty lady. Come on, sweetie lady. So come on, pretty lady. Come on, sweetie lady. Tout lanwit nou pou danse. Nou toulede kole sere. Mo kone ki to pou apresie. E mo kone, gal, kouma to mari kontan kaliente. Come on, baby, love tonight. Reziste tousel, mo anvi pran mo vibe. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Ingrid Gizmo e osi enn sali e bienveni a Gérard Sarah atraver lezond. Pa bliye dimans, zot konn tre bien. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com tous les dimanches matins à partir de 9 heures sur Londres, 10 heures sur l'Europe et midi sur l'île Maurice. Ou koze nou tande de By Habib. Alor la, nou bizin fer sa, ki zot dir. Est-ce que vous êtes prêts ? On y va. Musique sans frontières, le vendredi soir, nou al koumsa. E vwala, biensir, sur le www.moradio.com. E la, nou al enn ti kou dan Trinidad, ki zot dir avek Sachna. Sachna. Aha. Sajna, Sajna. E vwala, nou fer enn akey chalere a Olivier Barthes. Salut à toi, Olivier. Bienvenue à travers amoradio.com. La musique, c'est la France Frontière ki la avek zot tou le vandredi swar. listening to the www.moradio.com. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur moradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. pran so lerin, pe dimande ki kote li ale avion la. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin, pe dimande ki kote li ale avion la. Ki kote li ale? Ki kote li ale avion la? Ki kote li ale? Samem avion ki pe al fer letour Antiy. Kote li ale? Kote li ale avion la? Kote li ale? Samem avion ki pe al fer letour Rafay. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote li ale avion la. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote li ale avion la. Kote li ale? Kote li ale avion la? Kote li ale? Samem avion ki pe fer letour andeor. Kote li ale? Kote li ale avion la? Kote li ale? Samem avion ki pe fer letour Rafay. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin napa baby bonn kalama. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin napa baby bonn kalama. Si mo pasaz, si mo pasaz dan reziste, si mo pasaz. Si mo pa mor, mo pa retourne enn sel zour. Si mo pasaz, si mo pasaz dan reziste, si mo pasaz. Si mo pa mor, mo pa retourne enn sel zour. Tilelele, tilele, oh la lile, alala yale. Oh lo tile, lo tile, la ele, la wa. Tilelele, tilele, oh la lile, alala yale. Oh lo tile, lo tile, la ele, la wa. Tilelele, tilele, oh la lile, alala yale. Oh lo tile, lo tile, la ele, la wa. Tilelele, tilele, oh la lile, alala yale. Oh lo tile, lo tile, la ele, la wa. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin, napa baby bonn kalama. Sa fer 23 zour azordi, ah wi, sa fer 23 zour, mo fami, oh, sa fer 23 zour. Depi matin, napa baby bonn kalama. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote li ale avion la. Kabos koze, badinn dan so lame, mo mama so lame dan so lerin. Pe dimande ki kote li ale avion la. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Lepep ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. E vwala, mo panse inn ariv ler mo koumans zwe zot bann ti sante a la demann, ke di sega. Ah wi, de sega par personn, bien sir. Nou ena Jocelyne Cotte, Patrick Navigateur, Josie Lachman, Sandrine Lebon e Mami. Alor, nou pou koumanse toutswit avek le de ti sega ki Mami finn propoz nou se swar sur Musique Sans Frontières. E la, nou koumanse toutswit, nou dir bonswar Mami e bienveni. Mo swete to volim monte a fon. Les nou al ekout Kasia avek Marlène, sete an 1995. sali noma. Mo ti zwenn enn ki ti bien zenn. San ezite, dir mwa, li apel Marlène. Lafeksion koumans laba mem. Pa ti kapav san pase tou le semenn. Ayo, Marlène, finn ariv ler pou al fer bann fami konpran. Wi, Marlène, finn ariv ler pou al dir fami ki nou te kontan. Donn mwa boukou pasians, pou to fer mwa konfians. Tou seki ti konn sa, te atann pou swet nou bonn sans. Ayo, Marlène, to lamour ki pe fer mwa depans pa toulezour. Wi, Marlène, to lamour ki pe fer mwa bliye tou mo lapenn. Dir to mama, to fer tou benn ki pou fer to boner. Dir to papa, napena lot ki pou lev to loner. Mo ti anvi dir ar kamarad, al enn ti bal dan lakanpagn. Laba lamizman pa ti mal. Nou fer konesans, sa li normal. Mo ti zwenn enn ki ti bien zenn. San ezite, dir mwa, li apel Marlène. Lafeksion koumans laba mem. Pa ti kapav san pase tou le semenn. Ayo, Marlène, to lamour ki pe fer mwa depans twa toulezour. Wi, Marlène, to lamour ki pe fer mwa bliye tou mo lapenn. Dir to mama, to fer tou benn ki pou fer to boner. Dir to papa, napena lot ki pou lev to loner. Ayo, Marlène, to lamour ki pe fer mwa bliye tou mo lapenn. Wi, Marlène, mo finn trouve ki lamour pli bon ki laenn. Tou to dezir, mo la mem pou fer twa plezir. Tou to plezir, mo la mem pou fer to dezir. Ayo, Marlène, to lamour ki pe fer mwa bliye tou mo lapenn. Wi, Marlène, mo finn trouve ki lamour pli bon ki laenn. Tou to dezir, mo la mem pou fer twa plezir. Tou to plezir, mo la mem pou fer to dezir. Ayo, Marlène. Wi, Marlène. Ayo, Marlène. Wi, Marlène. Ayo, Marlène. Wi, Marlène. Ayo, Marlène. Wi, Marlène. Ayo, Marlène. Ayo, Marlène, vremem Marlène. Eh wi, sa ti premie sega ki Mame du côté de Paris finn propoze lemision de Musique sans frontières ce soir. E la, nou pou al zwe so deziem sega ki nou pa bizin introdwir li. Ah wi, nou pa bizin introdwir li, kouma Mame pou dir mwa, pez ti bouton, Mister J. Non, nou nepli pez ti bouton aster, nou klik. Alor donk, alor, mo lek ena pou fer enn ti klik e vwala, c'est parti, Mame, et c'est à toi, ta deuxième chanson de cette soirée. Alor donk, mo dir twa mersi e ankor mersi d'avoir participé. E pa bliye, si zot anvi ekout de ti sega sur l'émission de Musique sans frontières, c'est à zot d'avoy zot ti sega, kouma mo dir, zedi o pli tar, koumsa nou kapav plas li, nou kapav zwe li pou zot vandredi swar sur Musique sans frontières. E la, les mwa klik pou la deuxième chanson de Mame, ki mo dir li mersi e ankor mersi de ta participation. E an mem tan, nou fer enn koukou e bienveni a Sandrine Bardou, Sandrine, salut à toi et un salut aussi à monsieur Denis. On y va. Trouve, mo dir zot pa bizin introdir sa. Enn koumem zot dekrase. Ah, ouais, enn koumem zot dekrase e nou sabone, nou ale. Ki napa konn mwa depi Degras, mwa piti Zan Rober kok teras, mo bousa, ati akas, mo si apas, mo latas, mo ti atas, ankor domaz. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase, sabone, mo rinse, mo fwete, rerinse, mo mete, mo perse, mo met sek, mo lalimier. Anou ale. Ki napa konn mwa depi Degras, mwa piti Zan Rober kok teras, mo bousa, ati akas, mo si apas, mo latas, mo ti atas, ankor domaz. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase, sabone, mo rinse, mo fwete, rerinse, mo met ble, mo perse, mo met sek, mo lalimier. Koze nou ale, mama. Aha. Ki pli zoli ena tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mwa fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz, pou ki mwa fer mo louvraz meyer. Ki pli zoli ena tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mwa fier. Koze nou ale, aha. Sa donn ankor boukou pli kouraz, pou ki mwa fer mo louvraz meyer. Ouhou. Ki napa konn mwa depi Degras, mwa piti Zan Rober kok teras, mo bousa, ati akas, mo si apas, mo latas, mo ti atas, ankor domaz. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase, sabone, mo rinse, mo fwete, rerinse, mo met ble, mo perse, mo met sek, mo lalimier. Ki napa konn mwa depi Degras, mwa piti Zan Rober kok teras, mo bousa, ati akas, mo si apas, mo latas, mo ti atas, ankor domaz. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase, sabone, mo rinse, mo fwete, rerinse, mo met ble, mo perse, mo met sek, mo lalimier. Ouhou, fwete, papa. Rinse, fwete, frote, frote, rinse, fwete, met sek. Perse, met sek, perse, met sek. Sabone. Rinse, rerinse, re-re-rinse, re-re-re-rinse. Fwete, met sek, perse, met sek. Ki pli zoli ena tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mwa fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz, pou ki mwa fer mo louvraz meyer. Ki pli zoli ena tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mwa fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz, pou ki mwa fer mo louvraz meyer. Un, un. fwete, dekrase safrone, mo rinse, mo fwete, rerinse, mo met ble, mo perse, mo met sek, mo lalimier. Ki napa konn mwa depi de klas, mwa piti Zan Robert koke teras, mo bousa, ati akas, mo si apas, mo latas, mo ti atas, an koton may. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase safrone, mo rinse, mo fwete, rerinse, mo met ble, mo perse, mo met sek, mo lalimier. Ki napa konn mwa depi de klas, mwa piti Zan Robert koke teras, mo bousa, ati akas, mo si apas. Et voilà, bien sûr, à Doubi des Classes, Jean-Claude Gaspard, demandé par Mamé ce soir. Eh bien, allez, avoye sa bann zoli ti son de l'île Maurice la, pou Musique sans frontières. Mais voilà, nou log et tout le vendredi soir. Et ouais, Gérard Sarah, mo kapav vinn sou, me selman mo pa sou. Mo pa fou. Mo kapav vinn sou, me selman mo pa sou. Et voilà, nou kontigne, ki zot dir. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et maintenant, nou pou al du côté de nord de Londres. Nou dir bonsoir et bienvenue à Josie Latchman. Salut Josie. To de ti sega azot la, azot prezan. Alors, nou pou koumanse tout de suite, encore une fois, avec la voix de Désiré François, Angelina. Josie, c'est à toi. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote deklare. Ouver to leker aster, Angelina. Non, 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 to ti bizin dir, ouver to leker aster, Josie Latchman. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Premie fwa mo ti trap to lame, toulede lizie dan lizie, personn pa ti kapav reziste pou amoure. Premie fwa nou ti lame dan lame, nou toulede ti ena bon lide, zot tou ti oze vinn ekoute ki pou arive. Mo kapav dir pa koinsidans, parski nou finn sezi lasans, destinasion ver lasal patrimonial. Mo kapav dir nou ena lasans, parski nou finn ena konfians, pran desizion pou enn nouvo lavi familial. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Ase, non, ale. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Premie fwa mo ti trap to lame, toulede lizie dan lizie, personn pa ti kapav reziste pou amoure. Premie fwa nou ti lame dan lame, nou toulede ti ena bon lide, zot tou ti oze vinn ekoute ki pou arive. Mo kapav dir pa koinsidans, parski nou finn sezi lasans, destinasion ver lasal patrimonial. Mo kapav dir nou ena lasans, parski nou finn ena konfians, pran desizion pou enn nouvo lavi familial. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe klere. Ouver to leker aster, Angelina. Twa tou lamour, tou so bote pe briye. Parmi lezot, ena osi ki ti deza fini konpran ki nou lamour napa pou ena depakaz. Diversifikasion lamour, seki kone finn bien koni, propriete touletan nou pou dan lapartaz. Ouver to leker aster, Are you listening to www.mauradio.com? Ah, vous êtes à l'écoute de Musique sans frontières à travers le www.mauradio.com. Et bien sûr, mo la avek zot, kouma mo la avek zot tou le vandredi e tou le mardi swar e tou le samdi e demin, mo napa pou la selman. Demin, non, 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 mo pa pou la demin, mo pou la mardi prosin, vandredi prosin e samdi prosin, se sir e sertin. Alor la, mo panse ki zot bizin enn bon karo bien sofe la, hein, parski la deziem sanson ki Zosie Latchman finn propoz nou, li pou sifonn zot. Ah wi, li pou sifonn zot, avek lavwa de Sylvain Kalicharan, Sifonn e Sega. E Zosie, merci de ta participation. On y va. Mo pou sikann toleran avek mo sega. Ki aprann met choula pou exit to lekor. Lagitar bas melanz ar klavie, baba, pou fer to balanse. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la to bouzigile. Kan sa son la kares twa mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Oh, ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la to bouzigile. Kan sa son la kares twa mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, le, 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 le. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kare. Ala ba anba, bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifonn sega, pil sa sega. Ansam mo pou get twa la. Anvoye pou mwa, sakouye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kare. Ala ba anba, bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifonn sega, pil sa sega. Ansam mo pou get twa la. Anvoye pou mwa, sakouye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Mo kone to kontan sega, se pou sa mo sant sa. Sa li zis pou twa, pou met twa dan lazwa. Regard mwa ki fason to roul sa, oh, mo lespri vwayaze. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la to bouzigile. Kan sa son la kares twa mo bebe. Oh, les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la to bouzigile. Kan sa son la kares twa mo bebe. Kase. Bouze. E vwala, sete biensir le de sanson anou ki finn propoz nou Josie Latchman, linn sifonn li, asalam zarot enn karo. Al dres mwa. Alor, mersi ankor enn fwa de ta partisipasion a Josie Latchman. Lezot isi, zot kapav partisipe kouma Josie e biensir Mame inn fer, e donk, vwala. Alor, zot kapav avoy zot de ti sega avan zedi, koumsa, vandredi, zot kapav ekout li atraver lezond de Musique Sans Frontières, sur lezond plito de mauradio.com. E pa bliye, demin, Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. E vwala, demin, ou koze nou tande, pa demin, se dimans plito, ou koze nou tande avek By Habib atraver lezond de mauradio.com. Alor donk, vwala, la nou pou al tou direkteman di kote de Frans, sur Paris. Nou dir enn bonswar e bienveni a Patrick Navigateur ki inn avoy de ti sega. Alor, premie sega ki inn avoye, Satini Bomli, li pe dedie sa a Mame ki em sa. Alor, mo panse ki Mame kontan Satini Bomli avek bouyon bred sousou. Alor donk, les nou al ekout sa, se de lapar de Patrick Navigateur ki mo dir li mersi, avoy so de ti sega mari siper. Nou al ekoute. Avek lavwa de misie Dario Malcolm, Mame, c'est à toi, de la part de Patrick. Mo kouzinn finn pas so ti vakans dan so ti lil natal. Mo mazinn sa zoli ti lanbians, enn festin familial. Mo invit li pou pran enn dezene ansam ar so mari. Mo dir fam sa mo sir, partou kot zot invite, pwason, laviann, griyad poule. Enn ti reset granmer ki nou finn prepare lor enn latab dekore. Satini bomli, bouyon bred sousou. Satini bomli, bouyon bred sousou. Ala, ala li la. Satini bomli, bouyon bred sousou. Satini bomli, bouyon bred sousou. Oli lelele, oli lelele. Oli lelele. Oli lelele, oli lelele. Oli lelele, oli lelele. Bouze, bouze. Ala li la, ala li. Kouzinn dorizinn italien, ena bon lapeti. Zot lame ti pe fer va-e-vien lor satini bomli. Bien manze, nou finn bien rigole. Aster nou pou amize, tir latab omilie. La nou met sez de kote, alala, djal, salala. Taxi tronpe pa tande, me avan zot ale, mo'nn donn zot sa reset la. Satini bomli, bouyon bred sousou. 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 Oli lelele, oli lelele. Oli lelele, oli lelele. Oli lelele, oli lelele. Oli lelele, oli lelele. Oli lelele. E vwala, sete la premie sega ki Patrick Navigateur finn demande e li dedie sa a Mame du kote de Paris, parski mo panse Mame kontan. Sa tini bom li, bouyon bwet sousou. Alor, donk la, nou pral zwe so deziem sante, me avan nou zwe so deziem sante, nou fer enn koukou e bienveni a Shailesh Rockmin. Salut à toi, Shailesh, et bienvenue sur mauradio.com. E osi, nou fer enn koukou e bienveni a Margaret René. Salut à toi, Margaret, et bienvenue à travers mauradio.com, le vendredi soir, Musique sans frontières. E si zot anvi partisipe dan lemision de Musique sans frontières, zot kapav avoy mwa zot de ti sega zedi o pli tar, koumsa vandredi swar nou kapav zwe li atraver lezonn de mauradio.com. La, nou pral zwe la deziem sanson ki finn propoz nou Patrick Navigateur ce soir. Alor donk, Patrick inn dir mwa zwe Ki to pe dir, du même chanteur, bien sûr, Dario Malcolm, e li dedie sa a Ingrid Gizmo e Linda osi, et tous les auditeurs de mauradio.com. Et voilà, c'est parti, et c'est à vous, de la part de Patrick Navigateur. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Sa to mem to ti dir, apre mwa ena plezir. Mo ti donn twa rezon, fer to vinn rod mwa. Kan to zwe servolan, to file apre to ise. Mwa mo pa koumsa, Aileen, pou twa mo'nn kas lalinn. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Napa swing mo talon, nou nepli kouma avan. Ale rode ayer, to pou konpran to manier. Mwa mo konn to sifa, mo pa pou ekout to blabla. Tro tar pou nou refer, mo'nn gagn enn lot sezer. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mwa va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mwa va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mwa va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mwa va fer leneseser. Et voilà, sa se de ti sega ki finn zwe pou Patrick Navigateur ki finn dedie le premie, Sa tini bom li, li'nn dedie sa a Mame. E la deziem, Ki to pe dir, du même chanteur, Dario Malcolm, li finn dedie sa a Ingrid e Linda. Sur le www.mauradio.com, zot konn tre bien, mo la avek zot tou le vandredi swar. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. E vwala, biensir, mo la, azot la, anou tou la. E bann ti sega la, si li la. E mintnan, nou res sur Paris, nou al dir bonswar e bienveni a Jocelyne Cotte ki ena avoy mwa so de ti sega. Alor donk, la, les nou al ekout sa de ti sega ki Jocelyne finn avoye, ki mo dir mersi a Jocelyne d'avoir participé, e kouma zot konn tre bien, zot kapav partisipe, me selman zot bizin avoy mwa zot de ti sega zedi o pli tar. Donk, sur mo WhatsApp, ki zot konn tre bien, le +44 78 81 76 42 34. Le +44 78 81 76 42 34. Vwala. E seki mo bizin fer mintnan, nou pez sa ti bouton la, anou zwe sa ti sante la, li bat so mama, on y va tout de suite, c'est de la part de Jocelyne Cotte. Et voilà, bien sûr, c'était la chanson de Claudio Virarago, interprétée par Carino. Li bat so mama, enn sega demande par Jocelyne Cotte. Et la deuxième sega ki li finn demande, enn lot sega de, kouma apel, Claudio Virarago, et interprété cette fois-ci par Mario Justin. Alors, sa album la, ti ena boukou artis ki ti prezan pou set album. Il y avait Jean-Claude Gaspard, il y avait DJ Clarel, il y avait Clarel Armel, et il y avait aussi Mario Justin, bien sûr, ena Carino. Sa album la ti fer spesialman pou fet le 60 ans de Claudio Virarago. Pa 60 ans de carrière, hein, 60 ans d'âge. Pou fer 60 ans d'âge de Claudio Virarago. Alors donc, voilà, li ti fer sa album la, li ti invit ses amis artistes pour chanter avec lui sur album. Alors, nou finn ekout Li bat so mama de Carino Brick. Et maintenant, nou pou al ekout Tangati, enn lot sante de, comment ça s'appelle ? De Claudio Virarago, et cette fois-ci interprété par Mario Justin. Alors donc, voilà, ce sont les deux chansons ki finn demann, Jocelyne Cotte, ki finn demann nou sa de ti sante la pou Musique Sans Frontières ce soir. Allez, les nou al ekoute Tangati de Claudio Virarago, interprété pour ses 60 ans par Monsieur Mario Justin. And of course, you're listening to the www.mauradio.com et bien sûr, vous êtes à l'écoute de le www.mauradio.com e mo la avek zot le vandredi swar pou Mizik San Frontier. Alor donk, Patrick Navigateur dir mwa ki li finn rat so sante, li'nn rat ler, li'nn rat so sante, petet se mwa ki mal explik li. Olie de dir apre 21 heures sur Londres, mo'nn dir li 22 heures sur Londres, me se pa grav. Patrick, mo pou fer enn faver, mo pou rezwe sa de ti sega la pou twa pli tar dan lemision. Alor donk, vwala. Epi osi, Ingrid pe dir mwa, est-ce que je peux demander un titre, please? Me mo pa kapav les twa parski se ankor li pou vinn enn move labitid pou lezot. Sa koz pou vinn demann mwa sante, dir mwa, we, mo ena faver pou sannla la, mo pena faver pou lezot. Donk, vwala. Ingrid, j'aimerais bien le faire, me si mo pou fer li pou twa, zot tou pou galoup deryer mo lekours. Zot tou pou rod rant dan bit avan twa. Alor donk, vwala, taler mo pou dedie twa. Mo pa bizin to demann mwa enn sante, taler mo dedie enn sante pou twa. Vwala. On y va. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Et maintenant, nou pou al tout directement du côté de Canada. Nou al fer enn bonswar et bienvenue à Sandrine. Salut à toi, Sandrine. Mo swete to finn instal twa tre bien. Tre bien. Donk, vwala seki mo anvi dir twa. Merci de ta participation e mo espere ki to pou kontign partisipe, comme toujours, dans l'émission de Musique Sans Frontières. E lezot osi, si zot anvi partisipe, pa bliye, zot kapav avoy mwa zot bann sante de sega avan zedi, koumsa mo kapav plas li dan lemision de vandredi swar. Et bien sûr, vous êtes tous la bienvenue. Pa ezite, avoye, kalkil de ti sega, avoye, koumsa nou kapav zwe. E la, nou pou al ekout Zoulou avek Pima Rouge. Et cette chanson demandée par Sandrine Lebon du côté de Canada. Et voilà, Sandrine, c'est à toi. Un salut à Nikos, bienvenue à toi. Bes to lekor, ale to leker bate, redimann ankor. Si to moral malad, to ena to drwa osi pou fer sa. Si to lavi li fad, kan to mood pa la, to ena traka. Les lamizik amenn twa, nou filozofi, nou vinn dir twa, pran sa pou twa. Viens chez moi respirer le bonheur, amène ta joie et ta bonne humeur. On te donnera de la musique pour faire danser ton cœur. Femme des îles, maîtresse de mes rêves, je kiffe ton sourire, je vole tes pleurs. Je te donne de l'amour sur des rails de bonheur. Ma petite Afrique, tu es ma musique, tu rimes. Laisse-toi emporter sur mon rythme. La rythmique fait danser ton cœur. Quand la basse fait danser ton corps. Les to lekor, ale to leker bate, redimann ankor. Si to moral malad, to ena to drwa osi pou fer sa. Mem si to lavi li fad, kan to mood pa la, to ena traka. Les lamizik amenn twa, nou filozofi, nou vinn dir twa, pran sa pou twa. Ti riddim pour les femmes des îles, nos déesses, nos mères et nos princesses. La plus belle, la plus douce, la plus bonne pour qui nos cœurs résonnent. On te dit merci avec des vers, toi qui sais accepter nos erreurs, les mots durs, les offenses, même le je t'aime oublié. Et bien sûr, bien sûr, bien sûr, c'était, comment ça s'appelle encore ? J'ai oublié le nom, hein. Zoulou avec Piment Rouge de la part de Sandrine Lebon du côté de Canada, ki mo dir li mersi de so participasion. E mo espere ki li pou kontign partisipe dan le fitir de Musique Sans Frontières. E la, nou pou al tout de suite avec sa deuxième qui nous vient de Jason Heerah et les Authentiques Groove. Alors donc, voilà, Lapo l'océan Indien. Sandrine, encore une fois, merci de ta participation. On y va. Enn zafer pran dan mwa, kan mo tann sa lapo la, rezonn dan mo lekor, pou nou gagn delivrans. Mama la te donn nou ankor. Mama la te donn nou ankor. Tann sa sega, roul twa dan sa leg, sa gout maloya, tann lapo losean Indien. Mama la te donn nou ankor. Mama la te donn nou ankor. Salek, salek. Sa, sa, sa. Sak zistwar rakont so verite. Zame bliye, zame prason nou erite. Na pena las, na pe lite bouze. Anou leve, anou danse, anou sante. Oh, oh, oh. Pou kisa zot kriye? Oh, oh, oh. Pou kisa zot sante? Pou kisa zot danse? Roule, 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 roule. Pa kile mama, pa kile, pa kile papa, pa kile, pa kile trap li pran li pil dan Bondie. Pa kile mama, pa kile, pa kile papa, pa kile, pa kile trap li pran li pil dan Bondie. Pa kile mama, pa kile, pa kile papa, pa kile, pa kile trap li pran li pil dan Bondie. Pa kile mama, pa kile, pa kile papa, pa kile, pa kile trap li pran li pil dan Bondie. Enn zafer pran dan mwa, kan mo tann sa lapo la, rezonn dan mo lekor, pou nou gagn delivrans. Mama la te donn nou ankor. Mama la te donn nou ankor. Tann sa sega, pou sa dan sa leg, sa kouy to maloya, tann lapo losean Indien. Mama la te donn nou ankor. Mama la te donn nou ankor. Done. Roule, mama, donn li la, mama. Anou kriye. Mama la te donn nou ankor. Kriye. Mama la te donn nou ankor. Pa kile mama, pa kile, pa kile papa, pa kile, pa kile trap li pran li pil dan Bondie. Pa kile mama, pa kile, pa kile papa, pa kile, pa kile trap li pran li pil dan Bondie. Pa kile mama, pa kile, pa kile papa, pa kile, pa kile trap li pran li pil dan Bondie. Pa kile mama, pa kile, pa kile papa, pa kile. Et voilà, c'était bien sûr Jason Heerah et les Authentiques Groove, Lapo l'océan Indien, et ki finn zwe ce soir, et demandé, et bien sûr, par Sandrine Lebon. Et avant ça, nou ti zwe Piment Rouge de Zoulou. Encore une fois, mo dir Sandrine, merci, merci de ta participation et mo espere ki sa pou kontign. Et là, mo fer une dédication qui va tout directement à Ingrid Gizmo, donk mo konn so gou, mo kone ki Ingrid kontan. Alor, mo pou zwe sa pou li, mo espere ki li pou dir mwa mersi kanmem. Ki li bien kontan sa ti sega la. Alor, enn salut et bienvenue, bienvenue à Elena Rich, bienvenue, bienvenue Jean, minuit 0, pa ankor, kot mwa pa ankor minwi, kot mwa pa ankor minwi, ena ankor enn ta letan pou arive pou minwi. Alor, me kanmem sa, mo swet enn bon mwa de juin à toi. Alor donk, vwala, sur le www.mauradio.com, les nou zwe sa pou Ingrid, c'est à toi, mo espere ki to pou deboute, to pou danse. On y va. E vwala, le www point, nou fer enn ti sirpriz a Ingrid Gizmo, mo espere ki sa finn fer li plezir, so sega. Alor donk, epi osi, seki mo'nn al gagn enn nouvel, enn nouvel ki mo'nn gagn dan mo zorey. Mo tann dir satini bomli avek bouyon bred sousou ti extra mari bon. Mame, dikote de Paris, pe dir li pe rod deziem lasiet. Alor, seki mo'nn dir mame, pa bizin kas latet, seki reste dan deksi, pran diri la, met dan deksi, met tou ansam, bat li ansam, apre to manz li. Ala li la, koumsa, to aret dimann ankor. Et voilà, bien sûr, c'est de la part de Patrick Navigateur ki finn rat so sante. Alor donk, vwala, seki mo bizin dir, mame, ale enn deziem pla pou, enn deziem pla, si to le met li dan deksi, ou sa met li, manz li dan karay mem, to'nn fini marye, pa kas latet. Et voilà, les nou zwe li pou mame ankor enn fwa. Alor, de la part de Patrick Navigateur. Satini bomli. bom li bouyon bred sousou. Sa tini bom li bouyon bred sousou. Oli le lale, oli le lolo. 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 Se nou ale, aha. Kouzin dorizinn italien, ena bon lapeti. Zot lame ti pe fer va-e-vien, lor sa tini bom li. Tande, tande. Kouzin, nou finn bien rigole, aster nou pou amize, dir latab omilie, la nou met sez de kote, alala, dial, salala. Taxi tronpe pa tande, me avan zot ale, mo donn zot sa reset la. Sa tini bom li bouyon bred sousou. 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 Oli le lale, oli le lolo. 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 Sa tini bom li bouyon bred sousou. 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 E vwala, mo espere ki mame finn bien regal so deziem pla, sa tini bom li bouyon bred sousou. Me aster la, mo bizin zwe Ki to pe dir, Ki to pe dir, inn dedie sa pou pena zalouzi. Pou pena zalouzi, les nou rezwe li pou Ingrid Gizmo e Linda, de la part de Patrick Navigateur. Et voilà, c'est parti Ingrid, et c'est parti Linda. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aspe, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aspe, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Sa tomem to ti dir, apre mwa ena plizir. Mo ti donn twa rezon, fer to vinn rod mwa. Kan to zwe servolan, to file apre to ise. Mwa mo pa koumsa, ay li, pou twa mo'nn kas lalinn. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aste, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aste, to trouve to'nn fer erer. Si pou enn depanaz, mo va fer leneseser. Napa swiv mo talon, nou nepli kouma avan. Ale rode ayer, to pou konpran to manier. Mwa mo konn to sifa, mo pa pe ekout to fer vini sikse. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fere. Si pran enn depanaz, mwa va fer le neseser. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa aster, to trouve to'nn fere. Si pran enn depanaz, mwa va fer le neseser. Et voilà, c'était bien sûr pour Ingrid Gizmo et bien sûr Linda et tous les auditeurs et auditrices qui est à l'écoute de mauradio.com, de la part de Patrick Navigateur. Et voilà, mo espere ki zot finn bien kontan, hein, e ki zot finn gagn so deziem lapeti. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. And you're listening to www.mauradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.mauradio.com, Musique sans frontières qui est là avec zot tous les vendredis soirs. Là, le reste du monde rencontre l'île Maurice. Alors, et bien sûr, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la. Kouma mami pou dir mwa, pez bouton, Mister J. Ale la, nou al ekout sa. Saliendo del hospital después de ver a mi mamá, luchando contra un cáncer que no se puede curar. Et voilà, tous les vendredis soirs, Musique sans frontières, et bien sûr, mélange l'océan Indien et le monde entier à travers mauradio.com. Et moi, derrière le micro, et moi, mo konn tre bien ki zot la, zot prezan. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Dja Dja. Ava. Maka Moura. J'entends des bails atroces sur moi. À ce qui paraît, je te cours après. Mais ça va pas, mais t'es taré, ouais. Mais comment ça, le monde est hyper. Tu croyais quoi, qu'on se verrait plus jamais ? Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Oh, dja dja. Y a pas moyen, dja dja. Je suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja. Y a pas moyen, dja dja. Je suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu dettes ça. Tu penses à moi, je pense à faire de l'argent. Je suis pas ta daronne, je te fais pas la morale. Tu parles sur moi, ya air. Crache encore, ya air. Tu voulais m'avoir, tu savais pas comment faire. Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. Dans son Nakamura, je l'ai couché. Le jour où on se croise, faut pas tout faire. Tu jouais le grand frère pour me salir. Tu cherches des problèmes sans faire exprès. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Oh, dja dja. Y a pas moyen, dja dja. Je suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja. Y a pas moyen, dja dja. Je suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja. Y a pas moyen, dja dja. Je suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja. Y a pas moyen, dja dja. Je suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja. Je suis pas ta cata, dja dja, non. Y a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu dettes ça. Oh, dja dja. Je suis pas ta cata, dja dja, non. Y a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu dettes ça, d'après toi. En katana, baby, tu dettes ça. En katana, baby, oui. En katana, baby, tu dettes ça. En katana, baby, oui. Oh, dja dja. Oh, dja dja. Oh, dja dja. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Et maintenant, nou pou al ekout Sega Grofi. Du côté de Rodrigue. To mari fer twa mizer, to mari fer twa mizer. Mo mari fer mwa mizer, mo met so lamp devan zie. Mo so lamone die dan linn donn manze pa fam. Sa de mwa ki dan lakaz, mo pa ti gagn nanye. To mari fer twa mizer, to mari fer twa mizer. Mo mari fer mwa mizer, mo met so lamp devan zie. Mo so lamone E mintnan, wi, avion fini vini avek so de lezel, nou anvole. La, linn anvole ver lil Moris. Alor, la prosenn sanson, mo pe zwe sa a enn lezand de la mizik morisienn ki finn kit nou il y a un bon bout de tan. Alor, donk, mo swete ki zot pou apresie sa ti sega la. Alor, mo pa pou dir so nom, mo pa pou dir le tit de la chanson. Alor, donk, zot ena pou ekout li, si zot konn le chanteur ou le tit de la chanson, alor zot kapav ekrir li pou mwa. Alor, donk, vwala. Mo sir zot pou konn li, mo sir ki zot pou konn le chanteur e le tit de set chanson. E se Rodrigue sa, Jacques? Wi, e se Rodrigue, se Rodrigue. Alor, donk, vwala, les mwa zwe li, fer mwa kone si zot konn le chanteur e le tit de la chanson. On y va. Le 24 desam, mo ti anbarke avek mo konpagnon Serza Mazo. Nou lev enn dernie ver kom lasante depar, sanse nou al rod enn meyer destine. Mo koleg Serza enn selibater, malgre linn frekante dan 12 lakaz. Marmay tou dimansion li takine, pourtan zame linn gagn enn repons pozitif. Li dir mwa kout ke kout li pou marye. Li al sers enn ti bougres an Itali. Samem so lanbision, sa so dezir bien for, avan ki li kit later linn de miel. Aster linn fer demann enn komedien. Telman ki li donn kado, linn kre laenn. Li rod tou sort fason pou montre so rezon. Mo krwar pa pou ena meyer solision. Lavantir, mo Serza Mazo, malere pou li, lor kestion fiansay. Mo Serza Mazo bien popiler. Sak fwa lavey lane li gagn kado. Enn zour mo dimann li ki so rezon, li dir lakliantel demann li mem meyer. Enn fwa dan bor lamer li gagn malez. Ena enn zoli mamzel ansam ar li. Li koumans frisone, li pe rod kabine. Malsans pa gagn letan fer deplasman. Li rakont mwa samdi li pe danse. So semel ti perse dan so soulie. Li al kraz enn sigaret ki ti ankor alime. Sa osi enn koinsidans inoubliab. Lavi Serza Mazo bien rigolan. Ena bann souvenir bien degoutan. Sak fwa li pran lelan pou li gagn sakreman, touzour li rankont bann difikilte. Lavantir, mo Serza Mazo, malere pou li, lor kestion fiansay. E vwala, mo finn dir zot, donn mwa le nom du chanteur, zot pe poz mwa kestion. Donn mwa Adoyo Malcolm avek enn kestion, enn pwin d'interogasion. Epi lot la, li mete, se pa Yvon Makabe, avek enn pwin d'interogasion. Alor donk, vwala, e mo demann zot, dir mwa le nom, zot pe poz mwa kestion. Non, pa poz mwa kestion, se mwa ki poz kestion. Se zot rann repons. Non, se pa Dario Malcolm, me se Sega Mazo, bien sir, se Yvon Makabe. Vwala, mes chers amis, mo donn zot larepons. On y va. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Musique sans frontières à travers les ondes de mauradio.com. Pa pou gagn kado parski to demann kestion. Mo dir twa donn repons, to demann kestion. E anplis de sa, zot dir mwa, se pa Yvon Makabe. Quiero ser la paz que te inunda. Hoy voy a colmarte de antojos. Hoy te voy a amar con locura. Y si tú lo quieres así, yo te puedo dar lo que quieras, solo por hacerte feliz. Hoy voy a quererte, mi nena. Dame tu amor esta noche, que yo me quedo contigo. Seré tu amante y tu Dios, seré tu pan y tu vino. Y si tú quieres, yo soy el que te da su bandera, el que te cura el dolor, el que te da lo que quieras. Oh, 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 el que te sueña y te espera. Oh, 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 el que te da lo que quieras. Es que solo se puede ser feliz cuando se entrega el alma. Y cuando tú me besas solo así, me devuelves la calma. Puedes contar conmigo, corazón, para la vida entera. Y celebremos juntos esta unión bajo la luna llena. Dame tu amor esta noche, que yo me quedo contigo. Seré tu amante y tu Dios, seré tu pan y tu vino. Y si tú quieres, yo soy el que te da su bandera, el que te cura el dolor, el que te da lo que quieras. Oh, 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 el que te sueña y te espera. Oh, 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 el que te da lo que quieras. El que te sueña y te espera. El que te da lo que quieras. El que te sueña y te espera. Y si tú me quieres, sin pensarlo me quedo a tu lado. ¿Qué es lo que hiciste, mujer? Que estoy tan enamorado. Dime qué es lo que hiciste, mujer. Me quieres, sin pensarlo me quedo a tu lado. Dime qué es lo que hiciste, mujer. Hiciste, mujer, que estoy tan enamorado. Mo anvi gaga, mo anvi gaga. San santiman. Yeah, yeah, yeah. Mwen konn enn son san, enn san santiman. Pa ka kite, if I try. Demanti bile m toutou kareman. Santi m oblize di bye bye. E m pa vle lage sa, ti manman. Only you can make me cry. Ou fer mwen sa kwa sa, Benjamin. Gyal, ou valide pase. A sak fwa, pou ki mwen santi m oblize, pou ki mwen renmen ou san rete. Me ker pou touzour filange a sak fwa. Baby, a sak fwa, malgre pou m touzour tonbe, e santiman manke ou minote. Pou ki se mwen pou voix, notre identité, sans cesse avec vous. Obsession de Dalon, hein, sur Musique sans frontières ce soir, à travers les ondes de mauradio.com. Boukou letan mo ti anvi fer twa kone seki pe vagabonde dan mo lide. Ayo. Gramatin kouma mo leve, ziska ler ki mo al repoze, preokipasion pa le kit mo panse. Imazinasion defile san are. Mo trouv twa ek mwa toulede. Nou ansam e telman pasione. Si sa ti vre, mo ti pou trouve ki kantite ki mo sinserman sorsele. Nek fer li vinn vre, to pa pou regrete. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Si zordi monn kone se kwa lamour e seki vre, oblize avoue ki sa finn vinn de to kote. To antierman konserne, parski to tousel ki vize. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Si zordi monn kone se kwa lamour e seki vre, oblize avoue ki sa finn vinn de to kote. To antierman konserne, parski to tousel ki vize. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Sa rann mwa zalou e li fors mwa doute lor seki pe deroule dan to kote. Defwa enn ti psikoz atake. Mo zis anvi fer twa kone, malgre tousala mo santi mwa ere. Meyer ki kan to pa la dan mo kote, sa fer mo latet repoze. Par enn inpresion libere. Si sa ti vre, mo ti pou trouve ki kantite ki mo sinserman sorsele. Nek fer li vinn vre, to pa pou regrete. Zis donn mwa to lame. Quelle chanson d'amour, mes chers amis. Dalon. Et bien sûr, avec le titre Obsession sur le www.mauradio.com. On y va tout de suite, nou fer enn koukou. Et bienvenue à Christelle Boudou. Salut à toi, Christelle. J'espère que tu vas bien. Tann, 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 mo frer. Kazavela. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Lepep, ou koze nu tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. E vwala, bien sir, zot finn bien branse atraver lezond de mauradio.com pou lemision Musique Sans Frontières. Si zot fek zwenn nou, peu importe, que ce soit sur Facebook, que ce soit sur YouTube, que ce soit à la radio. E vwala, mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir atraver Musique Sans Frontières. Lespwar, on y va. Zordi twe le dan enn trin, ti kone pa ousa li sa amenn a twe. Zordi twe le dan enn trin, ti kone pa ousa li sa amenn a twe. Ti ti rod enn ti boulo, sa le pa fasil, fode et pistone. Ti ti rod enn ti boulo, me sa le pa fasil, fode et pistone. Ti pe avoir tou ton diplom, si twe la pwin lexperyans, narien pou twe. Ti pe avoir tou ton diplom, si twe la pwin lexperyans, narien pou twe. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin ta trouv lalimier. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin va ekler ton semin. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin ta trouv lalimier. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin va ekler ton semin. Zordi twe la finn perd lespwar, si ti ve gagne, fo pa bes lebra. Zordi twe la finn perd lespwar, si ti ve gagne, fo pa bes lebra. Lavi zordi le enn vre konba, si ti ve avanse, fo lavolonte. Lavi zordi le enn vre konba, si ti ve avanse, fo lavolonte. Bann gramoun la touzour dir, tank ena lavi marmay, nana lespwar. Bann gramoun la touzour dir, tank ena lavi marmay, nana lespwar. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin ta trouv lalimier. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin va ekler ton semin. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin ta trouv lalimier. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin va ekler ton semin. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin ta trouv lalimier. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin va ekler ton semin. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin ta trouv lalimier. Zordi si ou le dan fenwar, priy Bondie demin va ekler ton semin. E vwala, mo espere ki sa pe pas tre bien kot zot. Si sa pe pas tre bien, a fer mwa kone ki sa pe pas tre bien kot zot, parski mo pankor trouv leker. Avoy mwa enn tipe leker, fer mwa kone ki sa pe pas tre bien chez vous. E la, nou pou al ekout Fam komann pa lapo zom. Ay, ay, ay. Fam komann pa lapo zom. Fam komann pa lapo zom. Ay, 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 ay. Non, non, mo'nn dir li bien, hein. Fam komann pa lapo zom. Mo sir mo'nn dir li bien. Ale, avoy leker, avoy leker. Gramoun lave bien dir, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. E mwa mi dir osi, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. Gramoun lave bien dir, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. E mwa mi dir osi, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. Sa la fer mal a mwa kan mwa la trouv twa dan leta ki ti le vreman, mwa lavi ki ti fer pitie. Pitie pa tre dir mwa laverite, petet mwa ed a twa pou to sort dan se malize. Ekout a mwa, mi pas al so semin, pa bizin ti dir mwa, mi vwa kot la ariv a twa. Ti travay kouma enn sin, ti lev 4 er matin pou to swagn fam la, sinon sa li finn kit a twa. Gramoun lave bien dir, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. E mwa mi dir osi, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. Gramoun lave bien dir, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. E mwa mi dir osi, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. Gramoun lave bien dir, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. E mwa mi dir osi, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. Gramoun lave bien dir, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom, fam komann pa lezom. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Atansion, hein. Bravo bien, mon frère. Mwa lager sel kiksoz mo pa rode. Lezami, mo pa kile si fale mo refiz manze bwar. Mo pa per ninport ki gabari. Pou garanti seki ena dan li, alor bizin seye. Desann anba laba, mwa ek Edward, de bon kamarad. Set diskision nou ti gagne, lapousier ki leve. Li dapre so lide, so renome, li deza kondane. Ti pou fer mwa per sa zour la, pou pa lev mo lame. Li rise mo kale, mo pouse li saye. Avoye mo skive, mo sible, mo tape, mo fout li anba. Mwa tann li releve, san ki li prepare. Li pran nimero 2, par laswit li ankese ziska li tom sek. Li rise mo kale, mo pouse li saye. Avoye mo skive, mo sible, mo tape, mo fout li anba. Mwa tann li releve, san ki li prepare. Li pran nimero 2, par laswit li ankese ziska li tom sek. Li rise mo kale, mo pouse li saye. Avoye mo skive, mo sible, mo tape, mo fout li anba. Mwa tann li releve, san ki li prepare. Li pran nimero 2, par laswit li ankese ziska li tom sek. Dan lager, kot arive mo gagn bate. Mo plede, mo rezone pou fer seki pe gete separe. Mi maler, fodre gete kan mo vinker. Mo leve, mo pile, mo kogne, si pa tire, mo kondane. Si bizin galoupe, sennla mo pa fer an piblik. Mo ale tipa tipa ziska premie kontour pou mo demare. E si zame mo sir, mo pli for ki mo adverser. Mo pa tro pran letan pou separ so lalev kouma lapat bef. Li rise mo kale, mo pouse li saye. Avoye mo skive, mo sible, mo tape, mo fout li anba. Mwa tann li releve, san ki li prepare. Li Mem li releve, sa fini prepare. Li pran nimero 2 par laswit, tchake se ziska li tom sek. Li glise lor kale. Pouse li, sa ye. Avoye mo skive, mo sible, mo tape, mo fou li anba. Atann li releve. E vwala, enn sali, bienveni a Ruben Evanandi. E vwala, kouma zot konn tre bien, ankor enn ti dalon pou zot se swar sur mauradio.com, Musique Sans Frontières. E vwala, nou pou al ekout sannla de Sylvain Kalicharan, Pa Persiste. Bien vre to ta prefer separe, sa lavi ansam toulede, mo ti panse nou pou ekri. Tou bon kote prefer les ale, rekonet isi toulede, nou finn viv enn moman ekri. Si persiste pou nou kontigne, direksion ki nou ape pran, enn zour sa pou mal termine. Pli bon kote to fer to sime, mo swete ki enn zour mwa trouve ki vreman to viv pli ere. Mo konfians si an twa, mo ti pou desann, nou pa ti ena sekre dan de o, dan de ba. Ti inportan pou to met to konfians ladan. Si sa fwa pou dout mwa, ziz mwa e mal pans mwa, me dir mwa si sa mem lamour to ena pou mwa. Mo'nn vwar tike a sak fwa kan nou de blese. Girl, mo konfians si an twa, mo ti pou desann, nou pa ti ena sekre dan de o, dan de ba. Ti inportan pou to met to konfians ladan. Si sa fwa pou dout mwa, ziz mwa e mal pans mwa, me E ben, sete biensir Pa Persiste de Sylvain Kalicharan featuring Nega sur le www.mauradio.com, Musique Sans Frontières ki mo la avek zot tou le vandredi a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E mo la avek zot le mardi soir osi a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E mo la le samedi soir a partir de 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. Donk, ben, demin soir, mo napa pou la. Mo pou de retour pou lemision de Koz Zot sur mauradio.com samedi prochain. Alor donk, mwa, nou kone lasemenn dernier ti fet mama. Alor donk, demin soir, mo napa pou la. Zot kapav kontigne al fer fet avek zot mama. Amenn zot mama dan enn ti restoran. Amenn zot mama lakaz, fer enn bon ti dine pou li, fer li relaxe. E vwala, zot kapav kontigne fer selebre mama demin soir, parski mwa, mo napa pou la. Alala. Original. Aya la pi red. Ki mele mwa marse invante vie koze, dir tou sa ou vle si mwa. Sonze bien pa Bondie pa gade rasinn sa la, nati done. Yes, aya. Debout papa, pou m rive la. Jerizalem, ou still avem, sa yo ka fem. Ki mele, ki mele. Ki mele m avek yo. Ki mele, ki mele. Ki mele m avek yo. Lemond ap exize pou fer tou sa yo vle, me yo pa ofri ayen. Se lite pou lite pou rive kot ou vle, epi pa per ayen. Prensip la, fok ou pa zanm bese lebra. Krwar dan sa, ayen pa ta limier a la. Yo pa konn mizer mwen, ni moman mizer mwen, mem te dan lanfer mwen, ki mele m avek yo. Yo pa zanm si mwen, yo pa peye bil mwen, yo pa zanm stil mwen, ki mele m avek yo. Mas konpa. God deep. Mas, fok ou fer oksizenn. Aya. Nou dan konba atake. Alo Black Will, Guitar Will. Aya. Exactement, Sarah Ingrid Gizmo. Un fête de père et fête de mère, c'est tous les jours, Ingrid. C'est tous les jours, fête de père et fête de mère. Et fête des enfants, que la Noël, hein. Fête des enfants, que pour la Noël. Un fête de père, fête de mère, c'est tous les jours. Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mo la, azot la, anou tou la, e lamizik isi, li la. Eh oui, Ruben Andy, to kapav demann to de sega pou lasemenn prosenn, me pa pou seswar. Ah non, to'nn rate seswar, parski zot konn tre bien, pou ekout bann ti sega lor Mizik San Frontier, zot bizin avoy zot bann sega, zot de ti sega, e bien sir, zedi o pli tar, sinon, vandredi, zot pa pou kapav fer demann, e vandredi, mo la zis pou zwe zot. Alor, kouma zot kone, le regleman finn sanze, zot nepli kapav avoy bann ti sante eropeen, e bien sir, bann sante amerikin ou franse ou ninport kwa, mem lezangle, zot bizin avoy ke de la mizik de losean Indien, kouma mo dir sega, mo pe koz Lil Moris, Rodrig, Seychelles, e bien sir, Lil de La Réunion, zot kapav demande. Me dot sante franse, angle, et cetera, et cetera, zot pa pou kapav, pou le moman, demann sa bann ti sante la. Voilà, mo espere ki zot konpran, voilà. Ruben Ivan Andy, to kapav avoy to de ti sega atraver mo WhatsApp, koumsa, vandredi prosin, to kapav ekout zot atraver lezond de mauradio.com. Bien sir, mo la avek zot tou le vandredi swar, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Nou fer enn koukou, enn sali e bienveni a Aaron Kiba. Salut à toi, Aaron. Bienvenue à travers mauradio.com. On y va. Salsa, nou ale. Eski zot inn pare pou enn ti salsa? Non, pa salsa, non. Danse. Li pa sal, li, non, non, pa sa. Pa sa kalite sal la, hein. Enn lamizik ki apel salsa. Mo sir zot kone. Me manier mo dir li, zot pe panse mo pe sal sa. Non, mo pe salsa. Mimia. Ah, yeah. Okay, sing. Let's go. ਕੋਈ ਅੰਬਰਾਂ ਤੋਂ ਪਰੀ ਥੱਲੇ ਆਈ ਹੋਈ ਐ, ਫਾਇਰ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਲਾਈ ਹੋਈ ਐ। ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਬਣਾਈ, ਜਿਹਨੇ ਹਰ ਪਾਸੇ ਪਾਈ ਤਬਾਹੀ ਹੋਈ ਐ। ਮੇਰੀ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਕੁੜੀ ਅਦਾ ਨੀ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁੰਡਾ ਏ ਫਿਦਾ ਨੀ। 45 ਡਿਗਰੀ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੈਨੂੰ ਹੌਟ ਲੱਗੇ ਤੂੰ, ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਸਵੈਟ ਮੇਰਾ ਛੋਹ ਗਿਆ, ਛੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ। Baby, hazme, hazme lo que quieras. Yo contigo soy candela. Quiero que me dejes a tu manera. Dale suelta y soltera. Y ਤੇਰਾ ਲੱਕ ਕੁੜੇ ਲੱਗਦਾ ਸਲਿਮ ਟ੍ਰਿਮ ਨੀ, ਦੱਸ ਕਿੱਥੇ ਕਰਦੀ ਤੂੰ ਜਿਮ ਸ਼ਿਮ ਨੀ। ਫੇਸ ਤੇਰਾ ਕਿੰਨਾ ਕਰੇ ਸ਼ਾਈਨ ਬੱਲੀਏ, ਸਨ ਦੀ ਲਾਈਟ ਲੱਗ ਡਿਮ ਡਿਮ ਨੀ। ਤੇਰਾ ਨੱਚਣ ਦਾ ਬਿੱਲੋ ਜੋ ਫਲੋ ਨੀ, ਗੱਭਰੂ ਦਾ ਬੀਪੀ ਕਰੇ ਲੋ ਨੀ। ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਹੱਸਦਾ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਤੈਨੂੰ, ਹਾਏ ਉਦੋਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ। ਬੋਹੀਮੀਆ, ਸੋਹਣੀ ਕੋਲ ਹੋ ਕੇ ਨੱਚੇ ਫਿਰ ਵੀ ਦੂਰ ਲੱਗੇ। ਸੋਹਣੀ ਬ੍ਰਾਈਟ ਸਨਲਾਈਟ ਜਿਵੇਂ ਨੂਰ ਲੱਗੇ। ਅਸੀਂ ਨਾ ਨਾ ਕਰਦੇ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹਟੇ। ਤੂੰ ਨਾ ਨਾ ਕਰਦੇ ਵੀ ਹੂਰ ਲੱਗੇ। ਸਾਰੇ ਫੋਲੋ ਬੈਕ ਮੰਗਣ, ਫਾਈਟ ਕਰਨ ਸਾਰੇ। ਤੇਰੀ ਰੀਲ ਸਾਰੇ ਦੇਖਣ, ਲਾਈਕ ਕਰਨ ਸਾਰੇ। ਔਨਲਾਈਨ ਤਾਰੀਫ ਹੁੰਦੀ ਰੋਜ਼ ਤੇਰੀ, ਵਾਇਰਲ ਹੁੰਦੀ ਸੋਹਣੀ ਹਰ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਤੇਰੀ। ਸੌਣ ਨਾ ਦੇਣ ਤੈਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਨ ਮੁੰਡੇ ਜਦੋਂ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਡੀਐਮ ਕਰਨ ਮੁੰਡੇ ਜਦੋਂ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨਾ ਮਨਾਈਂ, ਉਹ ਦਿਲ ਦੇ ਬੈਠੇ ਪਸੰਦ ਕਰਨ ਮੁੰਡੇ ਤੈਨੂੰ। ਅੱਕੀ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਕਦੇ ਨਾ ਅੱਕੀਆਂ, ਤੈਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਦੇਖਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਓ ਰੱਜੀਆਂ। ਲੱਖ ਭਾਵੇਂ ਨਾਰਾਂ ਅੱਗੋਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਪਰ ਸੱਚ ਦੱਸਾਂ ਕਦੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾ ਚੱਕੀਆਂ। ਬੈਠਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਫੀਲਿੰਗਾਂ ਲੁਕੋ ਨੀ, ਪਰ ਤੈਨੂੰ ਕੁੜੇ ਕਰਦਾ ਨਾ ਸ਼ੋ ਨੀ। ਫੋਟੋ ਤੇਰੀ ਪਿੱਲੋ ਥੱਲੇ ਰੱਖ ਕੇ ਰੱਖਾਂ ਨੇ, ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਰੱਟ ਕੇ ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਸੌਂ ਗਿਆ, ਸੌਂ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਮੋਹ ਗਿਆ, ਮੋਹ ਗਿਆ। ਨਾ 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 ਕਰਦੇ ਨੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਸਾਲਸਾ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ। Loco. Voilà, Patrick Navigateur, tu aurais dû, tu aurais dû res par ter. Voilà, to retourn lor sez, to retonbe, fer enn manier to pa retonbe, sa to kapav kas to bann vie lezo. Ah ouais. To kapav kas to bann vie lezo. Sur le www.mauradio.com, Musique sans frontières ki la avek zot tou le vendredi à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. La, kot nou melanz enn tipe l'océan Indien et aussi à travers le monde. Donc, voilà, kouma nou koz à travers le monde. Et la prochaine chanson, nou, mo pe dedie sa à Patrick Navigateur. Mo swete ki sa pou fer li plezir. Patrick, c'est pour toi. Pourquoi vieux ? Parce que t'es pas jeune. Un peu vieux comme moi. Merci Aaron, c'est joli, c'est gentil de ta part. Merci Aaron Kiba. Et voilà, bien sûr, nou pa lwin termine cette soirée de Musique sans frontières. Nou finn al enn tipe an plis ki 1 er de tan de plis, parski zot konn tre bien, mo dir zot, mo napa pou la demin. Se pou sa ki mo pe donn zot enn ti extra time an se vendredi soir. Nou kontigne avek enn koupe, koupe mem sa. Chaque jour son vie souffrance. Chaque jour fon discours. Oh non, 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 babe. Chaque jour son vie souffrance. Chaque jour fon discours. Oh, oh. Tout est dim son sang. termine. Ah, mo vle koup sa, zanmitay sa, mo vle koup sa, soutirans sa, mo vle koup sa, abitid sa, mo vle koup sa, non, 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 mo vle koup, mo vle koup, mo vle koup, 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 koup sa. Mo vle koup, lindi, mo vle koup, mardi ou pa rantre, mo vle koup, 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 koup sa. Oh, my baby. Andan ker mwa pli sagrin ka tonbe. Ah, no, fatige. Pouki ou pran feeling ou yon lot kote? Pardonn mwa, bebe. Eh, eh, mo touzour la. Ah. Mo vle koup, oh yeah. Mo vle koup sa. Mo vle koup, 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 koup sa. Mo vle koup, ah, mo vle koup sa. Mo vle koup, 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 koup sa. Et voilà, mes chers amis, il me reste que trois chansons à vous jouer ce soir pour terminer cette soirée de musique sans frontières à travers les ondes de mauradio.com. Alors donc, mais avan mo zwe sa trwa sante la, avan mo vinn dir zot bye bye. Alors donc, seki mo bizin fer, mo bizin fer zot rapel ki dimans pou ena sa. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Lepep, ou koze nu tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Eh oui, ne ratez pas, dimanche, ou koze nu tande, 9 heures sur Londres, 10 heures sur l'Europe et midi sur l'île Maurice avec le grand Habib Mosaeb, by Habib, sur le www.mauradio.com. Nou res trwa sante a vous jouer, nou zwe sa trwa ti sante la. Apre sa, mo vinn dir zot bye bye. This is another one, baby. My man CJ Bryan. Yeah. What you say, bro? Class it is, baby. Yo, bro, I only have one question for this girl, man. Just one. Yeah. So tell me, baby girl, if I'm not the only one, let me know, let me know. Nixon, nou wè pou wa, frè m. Jan ou met kler avè m, wi. Yeah. I may stay if I want, but listen. Ou di se mwen sel ou genyen, sa fer yon bon ti tan renmen. Ah, word. Jan a fonksione, a pa bien. Respe m touzour vinn an premie. Mwen pa gen move dosie. Chérie, je n'ai rien à cacher. Ler a de se touzour bel romans. Dan lari se long distans. Yeah, yeah, yeah. Pouki ou pa vle anbrase mo pipi? Pouki ou pa vle touse mo pime? Ou zanti, ou renmen, pouki ou pa kenbe me? Ler moun ap gade, se kot problem nou ye. What you want is an end. But baby, I got other plans. Yeah, you heard me, you heard me. And maybe I should not let you in. Pou mwa, son priorite. Si son opsion w ap cherche, nimero a mal konpoze. Nan kondision sa, mwen pa pou rete. Amwin ke ou te vale. Yeah, yeah. Pouki ou pa vle be, me ler moun ap gade, fo dir laverite. Still Jevin ede. Money in the room. We built to each other's kinda like a honeymoon. Why you change your face in the afternoon? I'm asking you to post a pic, it's too soon. You don't wanna hold hands and I wanna go outside. I gotta breathe sometimes. You want an indoor, man, I got outdoor plans. So next time you want it all, we waiting outside, baby. Dorenavan, baby, CFM se platform Dalekor. Gade nou ti madam, bann tout sa k pa mem. Se sa. Nou pa la, nou pa la, ya. Nou pa. Gade enn kou. Ayiti pale yo, se pa koton santi ya. Se koton lide ya. Se vre. As you kone, se KLASS. Wi. I don't wanna be loving you. I don't wanna be missing you. Si se kase ou a kase, mo poko pare pou lamour. I don't wanna be loving you. I don't wanna be missing you. Si ou pa vle, pito kite. Depi lekol lage, ou gagn tan remake. Pandan ke se dan mem kartie nou ete. Baby, make up your mind. Don't wanna live a lie. I won't be on the side now. If you really want me, prove it to me right now. I don't wanna be loving you. Loving you. I don't wanna be missing you. Missing you. Si se kase ou a kase, mo poko pare pou lamour. I don't wanna be loving you. Loving you. I don't wanna be missing you. Missing you. Si ou pa vle, pito kite. Ler nou dan restoran, ou touzour retisan. Nou poko mem fini, ou kintan pran devan. Aswar ya klas kay frape, e tu veux pas m'accompagner. Ebien, cheri, si ou wè sa, mo prale, wi. If you really want me, prove it to me right now. Dorenavan, baby, CFM se platform Dalekor. Gade nou ti madam, bann tout sa k pa mem. San oubliye nanye. Mon Jojo, nou pa la, nou pa la, ya. Nou pa. Olo group de pale, se pa koton santi ya. Se koton lide ya. Yes, sa, papa. Epi sa. Oh. Et bien sûr, sur le www.mauradio.com, reste que deux chansons pour terminer la soirée, mes chers amis. Mo espere ki ziska mintnan, zot finn pas enn tre bon moman avek mwa ce soir atraver mauradio.com. Et bien sûr, mon prochain rendez-vous, ce sera mardi soir pour l'émission de Libération musicale. Donc voilà, à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Mo pou de retour mardi soir. Demin, non, mo pa pou la. Alor, donk, les nou zwe sa de ti sante la, apre mo vinn dir zot bye bye. Gagn defwa ler wikenn lan koumanse, anvi fon ti monte, cheri. Inpresione ou pa ka gade m danse. yeah. Aswar nou pral fer doudou, oh. M pa fou, m pa pran bet amour. E si ou konn egal, dir m pa jalou. Ma baw miel pou ka pran gou, pran gou. Chéri, premie fwa mwen wè ou, jan te bel la fè kè m kontan. Ou fè m frisone, chéri, m anvi doudou, m pa ka tann, non. Pa gon zour m pa panse avèw, baby. Ou fè m pran tan net. Oblize krwar se Bondie ki voyew. Follow me, baby, my body. Desann pi ba, chéri, fè m voye, fè m voye, chéri, oh. Fè dega, chéri, fè m vole, voyaze. Ou nan san, ou nan tet mwen, latet mwen. Ou nan san, ou nan tet mwen. Allez, si nou pas enn bon moman se soir, avoye leker, avoye leker. Chéri, ma faute. Avoye leker pou mauradio.com. E avoye leker pou zot mem. Et voilà, c'était une chanson à faire rêver les amoureux. Dan enn lasal tre sonb, zot dan lebra zot kamarad, zot pe swinge. E voilà, mo zwe enn ti sante ki mo ti adore lane dernier sur l'île Maurice. Donc, mo pou termine cette soirée avec cette jeune dame qu'elle s'appelle Anga. Alors, Seki nou vle. Alors, écoute les paroles de cette chanson, mes chers amis, écoute les paroles de cette chanson, e zot pou konpran ki li pe rakonte, ki li pe dir. Linite nasional, zot gete kouma pou fer sa. Ekoute e apresie. Alors, c'est le www.mauradio.com, l'émission Musique sans frontières tire à sa fin. So dernie sante de ce soir, e apre mo vinn dir zot bye bye. Apresie Anga avek Seki nou vle. J'adore cette chanson e mo espere ki zot osi, zot pou ador li. Enn sel langaz, se nou sourir. Nek mazine konbien leker linn touse. Wi, sa lazwa ki nou propaze depas tou frontier, sitan li vwayaze. Ki dan Porlwi, bor lamer, Pereybere, dan vilaz, dan pou trouv li. Sa linite ki nou ena la, nou rises ki nou erite, fode pa perdi li. bann valer. Non, nou diferans napa fer nou per. Linn travers losean, li koul dan nou disan. Ki dan Porlwi, bor lamer, Pereybere, dan vilaz, to pou trouv li. Sa linite ki nou ena la, nou rises ki nou merite, fode pa perdi li. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Wayo, wayo, wayo. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Wayo, wayo, wayo. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Wayo, wayo, wayo. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Wayo, wayo, wayo. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Wayo, wayo, wayo. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Wayo, wayo, wayo. Sa ki nou le, sa nou fierte, se nou lidantite. Wayo, wayo, wayo. Wayo, wayo, wayo. E vwala, mes chers amis, mo swete ki zot finn pas enn tre bon moman avek mwa se swar atraver lezond de moradio.com. Ki dir zot enn gro mersi pou zot fidelite anver moradio.com. E mersi a zot fidelite anver Musique Sans Frontières e anver mwamem. Alor donk, si zot finn pas enn tre bonn sware avek mwa, avoy mwa leker, avoy mwa leker. E ankor enn fwa, mo rapel zot ki demin swar, mo napa pou la, mo prosin randevou sur moradio.com, ce sera mardi soir pour l'émission de Libération Musicale. E ankor enn fwa, mo dir enn mersi a Patrick Navigateur, Mamé, Zosie Lachman, Sandrine Lebon. Jocelyne Cotte, bien sûr, pou zot partisipasion de lemision se swar e zot konn tre bien. Si zot anvi ekout de ti sega sur set emision, se a zot d'anvoy le ti sega. Ah oui, zedi o pli tar, sur mo WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Non, mo pe remersie zis dimoun ki finn partisipe se swar, Ingrid. Me mersi a zot tou ki et la, ki la, ki prezan, bien sir, pou zot fidelite anver mauradio.com. E sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir, pas enn tre bon week-end. E pa bliye, dimans, a partir de 9 er sur Londres, 10 er sur l'Europe, midi sur l'île Maurice, pou ena By Habib avek so emision Ou Koze Nou Tande. Ale, bye bye, au revoir e a mardi swar. Bon week-end a vou. E wi, pa bwar tro boukou, pa tom dan kanal, e swir sir ki zot pou anform mardi swar, kan mo pou la, sur Libération Musicale. Sur ce, bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.